La pluie s'abattait comme une sentence divine sur les ruelles pavées de Cadaqués, transformant les murs blanchis à la chaux en cascades argentées. Adeline freina brutalement, les essuie-glaces hurlant leurs protestations futiles contre le déluge. À l'arrière, un cri étouffé, « Arrête-toi !» La voix de Justine, brisée, comme si le monde entier s'effondrait dans ce simple ordre. Adeline, le cœur battant à tout rompre, gara la vieille Renault cabossée sur le bord de la route escarpée. L'air salin de la Méditerranée s'infiltrait par les vitres entr'ouvertes, chargées d'iode et de désespoir. Elle se tourna vers le siège passager, où sa sœur aînée, Élise, serrait les poings sur ses genoux, le visage pâle sous la lumière crue des phares. « Qu'est-ce qui se passe » murmura Adeline, la voix tremblante. Mais Élise ne répondit pas, ses yeux, rougis par les larmes, fixaient l'horizon noyé. Justine. L'amie d'Élise depuis l'université à Paris, celle qui avait débarqué en Espagne 2 semaines plus tôt pour un « week-end prolongé » qui s'étirait déjà comme une éternité. Justine, avec ses cheveux noirs ondulés qui dansaient comme des vagues rebelles, ses yeux noisettes qui semblaient toujours cacher un secret, et ce rire franc qui masquait une vulnérabilité profonde. Adeline l'avait rencontrée pour la première fois lors d'un dîner familial à Barcelone, 3 mois auparavant. Élise avait insisté, « Ma petite sœur, Adeline, la peintre bohème de la Costa Brava. » Et voici Justine, ma confidente, l'avocate qui conquiert le monde. Elle s'était serré la main, et Adeline avait senti un frisson inexplicable, comme si la paume chaude de Justine effleurait non pas sa peau, mais une corde sensible au fond de son âme. Ce soir-là, à Cadaqués, tout avait basculé. Élise avait appelé Adeline en pleurs, 2 heures plus tôt, « J'ai besoin que tu viennes me chercher. » Justine. Elle. Les mots s'étaient noyés dans les sanglots. Adeline, qui vivait à 1 heure de route dans son petit atelier au bord de la mer, n'avait pas hésité. Elle avait enfilé un manteau imperméable, attrapé ses clés, et filé dans la nuit. À mi-chemin, elle avait trouvé Élise sur le trottoir, trempée, hagarde, avec Justine à ses côtés silencieuse, les bras croisés, le regard perdu dans le vide. Maintenant, dans la voiture, le silence était un mur. Adeline reprit la route, les virages sinueux de la côte catalane défilant comme des souvenirs flous. « Parle-moi, Élise » implora-t-elle enfin, jetant un œil dans le rétroviseur. Sa sœur, de 3 ans son aînée, secoua la tête. « Pas maintenant. Chez toi. » Justine, assise à l'arrière avec Élise, n'avait pas prononcé un mot depuis son cri. Ses doigts fins, ornés d'une bague en argent martelaient un cadeau d'Élise, Adeline le savait, pianotait nerveusement sur sa cuisse. L'atelier d'Adeline se nichait au creux d'une crique isolée, entre Port de la Selva et Lança, un havre de paix où elle peignait des toiles imprégnées de la lumière impitoyable de la Méditerranée. Une masia rénovée, avec des volets bleus écaillés et un jardin envahi de bougainvilliers roses. Quand elles arrivèrent, la pluie avait cessé, laissant place à un clair de lune voilée qui argentait les oliviers tordus. Adeline guida ses compagnes à l'intérieur, allumant les lampes à huile qui diffusaient une lueur chaude sur les murs tapissés de croquis inachevés. Élise s'effondra sur le canapé usé, un verre de vin rouge tremblant dans sa main. « C'est fini, Adeline. Justine et moi. C'est fini. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Adeline sentit son estomac se nouer. Elle avait toujours su, au fond d'elle, pour Élise et Justine. Pas par confession directe, sa sœur était trop fière pour ça, mais par ses regards volés, ses absences prolongées, ses murmures complices lors des dîners. Élise, l'architecte pragmatique, et Justine, l'avocate flamboyante, un couple improbable forgé dans les feux de la Sorbonne. Justine se leva, s'approchant de la fenêtre qui donnait sur la mer Noire. « Je suis désolée, Élise. Vraiment. Mais tu sais pourquoi. » Sa voix, avec cet accent parisien chantant teinté d'un soupçon d'alsacien héritage de ses origines, était un fil tendu prêt à rompre. Élise éclata en sanglots. « Parce que tu refuses d'assumer ? Parce que ton cabinet à Madrid te retient avec tes réunions tardives qui sentent le parfum d'une autre ?» Adeline recula, les mains sur les tempes. Elle n'était pas censée être là, au cœur de cette tempête. Elle, la petite sœur, l'éternelle observatrice, celle qui noircissait des carnets de ses doutes amoureux non résolus.
Depuis son divorce 2 ans plus tôt, un mariage hétérosexuel éphémère avec un pêcheur local, plus par convention que par passion, Adeline s'était réfugiée dans sa solitude créative. Les femmes ? Un fantasme distant, nourri par les romans de Colette qu'elle dévorait au coin du feu. Mais Justine avait éveillé quelque chose. Un soir, lors d'une promenade sur la plage, elle lui avait confié « L'Espagne, c'est comme un amant jaloux. Elle te donne tout, mais elle te prend l'âme. » Adeline avait ri, mais ses joues avaient rougi sous le regard perçant de Justine. « Laissez-moi vous laisser seule, » murmura Adeline, attrapant une couverture. Mais Élise la retint par le bras. « Non. Reste. Tu es la seule en qui j'ai confiance. » Justine se tourna, ses yeux croisant ceux d'Adeline pour la première fois depuis l'arrivée. Un éclat fugace, comme un appel au secours. « Adeline, je... » Elle s'interrompit, les lèvres tremblantes. La nuit s'étira en confessions hachées. Élise raconta tout, la liaison de Justine avec une collègue à Madrid, les mensonges accumulés, les promesses brisées. Justine, stoïque au début, craqua enfin, admettant sa peur viscérale de l'engagement, son enfance marquée par un père absent et une mère qui haïssait ses déviances. « Je t'aime, Élise. Mais je ne sais pas comment aimer sans détruire. » Les mots planaient, lourds d'un poison doux. Adeline écoutait, le cœur déchiré. Elle prépara du thé à la menthe, alluma la cheminée, transforma l'atelier en sanctuaire. Vers l'aube, Élise s'endormit, épuisée. Justine et Adeline restèrent éveillées, assises en tailleur sur le tapis persan, une bouteille de Quérès entre elles. « Tu dois me détester, » dit Justine, la voix rauque. Adeline secoua la tête. « Non. J'ai vu comment tu la regardais. C'était vrai, au moins au début. » Un silence, puis, « Et toi, Adeline ? Qu'est-ce que tu cherches ici, dans ce coin perdu ?» La question la frappa comme une vague. Adeline, 25 ans, avec ses toiles inachevées et ses nuits solitaires, haussa les épaules. La lumière. Et peut-être quelqu'un qui la voit en moi. Justine sourit, un sourire triste, et posa sa main sur celle d'Adeline. Le contact fut électrique, un courant qui remonta le long de son bras, jusqu'à son cœur. « Tu es belle, tu sais. Comme ces falaises, rudes en surface, infinies en profondeur. » Le lendemain, Élise repartit pour Barcelone, promettant de « réfléchir ». Justine insista pour rester aider Adeline avec une commande urgente des portraits pour un galeriste de Figueres. « Juste le temps de me recentrer, » dit-elle. Adeline accepta, ignorant le trouble qui montait en elle. Les jours suivants furent un ballet délicat, matinée à peindre sous le soleil implacable, après-midi à errer dans les calanques, soir à partager des tapas arrosés de cava. Justine racontait Paris, ses combats pour les droits LGBTQ+ au barreau, ses doutes sur l'amour. Adeline ouvrait son âme, confiance et peur de ne pas être assez femme, assez audacieuse. Un soir, lors d'une fête locale à Lança la Festa Major, avec ses sardanes tournoyantes et ses feux d'artifice, Justine prit la main d'Adeline au milieu de la foule. « Danse avec moi. » Elles tournèrent, riant, leur corps se frôlant dans la chaleur moite. Quand la musique s'arrêta, Justine murmura à son oreille, « Je ne sais pas ce que je fais, Adeline. Mais avec toi, je respire. » Le baiser qui suivit fut spontané, salé de sueur et de sel marin, un feu qui consuma les barrières. Pourtant, le doute s'insinuait. Des appels nocturnes de Justine à Madrid, des silences pesants. Adeline, amoureuse malgré elle, se surprit à peindre Justine, ses courbes sous la lumière du matin, ses yeux comme des olives mûres. « C'est toi, là-dedans » dit Justine en voyant la toile, effleurant la joue peinte du bout des doigts. Mais le passé rattrapa Justine. Une lettre arriva, une missive élégante, cachetée d'un sceau rouge. Élise, à Barcelone, avait appris pour les appels. Furieuse, elle débarqua un après-midi, le visage dur comme le granit des Pyrénées. « Tu te sers de ma sœur maintenant ? Pour panser tes plaies, hurla-t-elle. Justine pâlit. « Ce n'est pas ça, Élise. Adeline. Elle est différente. » La confrontation fut un ouragan. Élise accusa Justine de manipulation, de fuir ses responsabilités. Adeline,
coincée entre les deux, sentit la trahison comme un coup de poignard. Tu m'as embrassé hier, et aujourd'hui, tu parles d'elle comme si. Justine s'effondra en larmes. Je suis perdue, Adeline. Perdue entre ce que je veux et ce que je crains. Élise partit en claquant la porte, jurant de ne plus revenir. Adeline, blessée, demanda à Justine de s'en aller. Mais au seuil, Justine se retourna. Attends. Laisse-moi t'expliquer tout. Et sous le porche, sous un ciel étoilé, elle avoua une enfance volée, un premier amour brisé par la famille, une vie de mensonges pour survivre. Avec Élise, c'était passion, avec toi, c'est paix. Mais je ne mérite ni l'une ni l'autre. Adeline, le cœur en miettes, la serra dans ses bras. Reste. On affrontera ça ensemble. Les nuits suivantes furent un tourbillon, caresses timides, confessions chuchotées, corps entrelacés dans les draps froissés. Justine, libérée, s'ouvrait comme une fleur de nuit. Elle marchait nue sur la plage à l'aube, riait aux éclats devant des films de Truffaut volés sur une vieille télé. Adeline peignait, inspirée, Justine plaidait des causes virtuelles par Skype, sa voix résonnant dans l'atelier comme un hymne. Pourtant, le conflit couvait. Une semaine plus tard, un appel de Madrid, la collègue, l'ex-amante, menaçait de révéler leur histoire au cabinet si Justine ne revenait pas, c'est du chantage, ragea Justine. Adeline, pragmatique, proposa, partons. À Paris, ou ailleurs. Reconstruisons. Mais Justine hésita, son regard fuyant vers la mer, et Élise ? Elle est ta sœur. La nuit de la pleine lune, le chaos éclata. Élise réapparut, non pas en furie, mais en larmes, un bouquet de lavande à la main, symbole de leur premier rendez-vous à Cadaqués. J'ai eu tort. Je t'aime encore, Justine. Pardonne-moi ma jalousie. Justine, déchirée, regarda Adeline. Celle-ci, le monde s'effondrant, murmura, choisis. Justine choisit le silence. Elle s'assit sur les marches du porche, la lavande fanant déjà entre ses doigts, tandis qu'Élise et Adeline se faisaient face dans l'ombre des oliviers. La lune, ronde et impitoyable, baignait la scène d'une lumière laiteuse, transformant les visages en masques de tragédie grecque. Tu savais, demanda Élise à Adeline, la voix un fil de soie déchirée. Adeline hocha la tête, les larmes coulant sans bruit. Oui. Et j'ai essayé de ne pas. De pas quoi? De me trahir? Élise rit amèrement, un son qui ressemblait à un sanglot. Ma propre sœur. Avec mon amante. C'est un scénario de boulevard, Adeline. Pathétique. Elle se tourna vers Justine, suppliante. Viens avec moi. On peut tout recommencer. À Barcelone, loin de ces falaises qui t'étouffent. Justine leva les yeux, ses iris noisettes reflétant la mer agitée. Élise, je t'aime. Mais ce n'est plus la même chose. Tu m'as vu avec elle, et tu n'as pas fui. Peut-être que c'est le signe. Le mot, trahison, plana dans l'air comme un corbeau. Adeline recula, heurtant une chaise en rotin qui bascula avec un craquement sec. Je ne suis pas un trophée, Justine. Ni un pansement pour tes blessures. Si tu doutes, va-t'en. Sa voix, d'habitude douce comme une brise méditerranéenne, claqua comme un fouet. Élise, surprise par la fermeté de sa cadette, se tut. Pour la première fois, elle vit Adeline non comme la petite sœur fragile, mais comme une femme entière, forgée par ses propres feux. Justine se leva lentement, comme si chaque mouvement lui coûtait une âme. Elle s'approcha d'Adeline, effleurant sa joue d'un geste si tendre qu'il en était douloureux. Je ne doute pas de toi. Je doute de moi. Depuis toujours. Puis, à Élise, pardonne-moi. Pour tout. Mais je reste. Élise, le visage déformé par la peine, murmura, tu nous détruis toutes les deux. Elle tourna les talons, sa silhouette s'estompant dans la nuit, laissant derrière elle un parfum de lavande et de regret. Les jours suivants furent un purgatoire exquis. Adeline et Justine, unies par la culpabilité et le désir, erraient comme des âmes en peine. Adeline peignait avec fureur, ses toiles se couvrant de bleu tourmenté la mer en colère, des figures enlacées dans des tourbillons de vagues. Justine, hantée par les appels incessants d'Élise, passait des heures au téléphone,
plaidant, suppliant, finissant toujours en larmes. Elle me manque, Adeline. Pas comme toi, mais elle fait partie de moi. Adeline, généreuse jusqu'à l'excès, encouragea Justine à la voir. Va à Barcelone. Parle-lui. Clôture-ça proprement. Justine partit un matin, promettant de rentrer le soir. Mais le soir devint la nuit l'aube. Adeline, seule dans l'atelier, noya son angoisse dans un pichet de sangria. Elle se remémora leur premier baiser, la façon dont les lèvres de Justine avaient goûté à la grenade et au sel, comment ses mains avaient exploré ses courbes avec une révérence presque sacrée. Était-ce réel, ou un mirage espagnol? Justine revint à l'aube du lendemain, les yeux cernés, portant une cicatrice invisible. Élise avait refusé de la voir, préférant le silence à la confrontation. Elle m'a bloquée. Partout, dit-elle en franchissant le seuil. Adeline l'accueillit sans un mot, l'attirant dans un baiser fiévreux qui effaça les ombres. Leurs corps, nus sous la douche froide, se mêlèrent dans une danse primitive, l'eau rinçant les péchés. « Je suis à toi », murmura Justine contre sa peau. « Seulement à toi. » La paix revint, fragile comme une toile fraîche. Elles décidèrent de voyager, un pèlerinage le long de la côte, de Cadaqués à Collioure, en passant par les villages perchés où l'air embaumait le thym et le romarin. À Tossa de Mar, elles louèrent un bateau, naviguant au milieu des criques turquoises. Justine, libérée, raconta son enfance à Strasbourg, une mère bigote qui priait pour « guérir » sa fille de ses « inclinations », un père ouvrier qui feignait l'ignorance. J'ai fui à Paris pour respirer. Mais l'Espagne m'a appris à vivre. Et toi? Tu m'apprends à aimer. Adeline, à son tour, se confia, son mariage raté, sa découverte tardive de son désir pour les femmes, nourrie par des nuits solitaires à lire Sagan et Yourcenar. J'avais peur d'être une ombre. Avec toi, je suis lumière. Elles s'aimaient sous les étoiles, sur des plages désertes, leur rire se mêlant au bruit des vagues. Justine offrit à Adeline une chaîne en or fin, gravée d'un, pour l'éternité, en catalan, per sempre. Mais le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. À leur retour, une lettre attendait. Élise, dans un geste de vengeance froide, avait contacté le galeriste de Figueres. Ta sœur couche avec mon ex. Méfie-toi de ses inspirations volées. Les portraits d'Adeline, inspirés de Justine, furent annulés. Le galeriste, un homme aux moustaches jaunies, haussa les épaules. L'art est traître, mademoiselle. Mais les ragots le sont plus. Adeline, anéantie, confronte Élise par téléphone. Pourquoi? Nous sommes 100. Élise, la voix glacée, le sang ne pardonne pas la trahison. Tu m'as volé mon cœur. Justine, apprenant la nouvelle, sombra dans une rage muette. Elle plaida auprès du galeriste, usant de son éloquence d'avocate, mais rien n'y fit. C'est ma faute, dit-elle à Adeline, prostrée sur le sol de l'atelier. Je porte la malédiction. Le conflit s'envenima. Adeline, blessée dans sa création, accusa Justine, tu es un aimant à drame. Partout où tu vas, tu laisses des ruines. Justine, piquée au vif, rétorqua, et toi? Tu te caches derrière tes pinceaux, fuyant la vie réelle. La dispute éclata comme une tempête d'été, mots acérés, portes claquées, silences assassins. Justine fit ses valises, annonçant, je retourne à Madrid. Là-bas, au moins, je sais qui je suis. Adeline, seule, erra dans l'atelier, brisant une toile d'un coup de pied rageur. Les fragments de couleur bleue et or jonchèrent le sol comme des pétales flétris. Elle appela Élise, suppliante, sois ma sœur à nouveau. Aide-moi. Élise, adoucie par le temps, accepta un café à Gérone. Là, dans un café aux azulejos bleus, elles pleurèrent ensemble. J'étais jalouse, Adeline. Pas seulement de Justine, mais de ta liberté. Tu vis ce que je n'ose pas, aimer sans chaîne. Élise révéla son propre secret, elle avait rencontré quelqu'un à Barcelone, un architecte lesbienne prénommé Carla, aux courbes généreuses et aux rires contagieux. Peut-être que la trahison était un cadeau déguisé. Adeline, apaisée, pardonna. Recommençons. Sans Justine. Mais au fond d'elle, un vide persistait,
comme une marée basse qui aspire le sable. Justine, à Madrid, sombra dans le travail. Ses nuits étaient hantées par des rêves d'Adeline, ses cheveux châtains étalés sur l'oreiller, ses gémissements doux sous la lune. Elle écrivit des lettres qu'elle ne posta pas, des poèmes en français maladroit. Tu es la côte que je ne peux quitter, même en fuyant. Un mois passa, puis deux. Adeline exposa seule à Figueres, ses toiles sans Justine acclamées pour leur authenticité brute. Élise vint, fière, avec Carla à son bras. Tu es forte, petite sœur. Pourtant, lors du vernissage, un fantôme apparut, Justine, en robe noire ajustée, les cheveux relevés en chignon sophistiqué. Elle s'approcha, un verre de cava à la main. Félicitations. Tes couleurs. Elles me manquent. Adeline, le cœur en vrac, la toisa. Et moi? Justine baissa les yeux. Plus que tout. J'ai rompu avec Madrid. Littéralement. J'ai démissionné. Pour recommencer. Avec toi, si tu veux. Le baiser, au milieu de la galerie bondée, fut un scandale discret, murmure, regard complice. Élise, de loin, sourit un sourire de pardon. Mais Adeline recula. Pas si vite. Tu m'as trahi en hésitant. Prouve-le. Justine releva le défi comme une plaidoirie perdue d'avance. Elle s'installa non pas dans l'atelier d'Adeline, mais dans une petite pension à Port de la Selva, à 2 criques de distance. Je veux te reconquérir, pas t'envahir, dit-elle, ses yeux noisettes brillant d'une détermination nouvelle. Chaque matin, elle apparaissait avec un geste simple, un café Serrano fumant, une branche d'oranger cueillie à l'aube, un croquis maladroit de la mer inspiré d'étoiles d'Adeline. Apprends-moi à peindre, suppliait-elle, les manches retroussées, tachées de bleu outre-mer. Adeline, méfiante mais touchée, accepta ses offrandes. Leurs après-midi devinrent des leçons volées, pinceau dans les mains, rire quand Justine barbouillait un horizon bancal. Tu vois, l'art n'est pas parfait. C'est imparfait, comme nous, murmurait Adeline, guidant la main de Justine sur la toile. Leurs doigts s'entremêlaient, et bientôt, les leçons glissaient vers des caresses, des baisers volés sous le préau, où l'ombre des pins parasols dansait sur leur peau nue. Pourtant, la trahison n'était pas effacée. Les nuits, Adeline revivait la dispute, le départ de Justine, le silence radio. Comment savoir si ce n'est pas un autre mensonge, confia-t-elle un soir à Élise, lors d'un dîner à 4 les sœurs et leurs amours naissantes. Élise, radieuse avec Carla, posa sa fourchette. L'amour, c'est le risque. Souviens-toi de maman, elle nous a élevés seuls après papa, en nous apprenant que le cœur guérit ce qu'il brise. Carla, avec son accent andalou chantant, ajouta, et en Espagne, on dit que les cicatrices sont des tatouages d'honneur. Justine, de son côté, affrontait ses démons. Elle entama une thérapie en ligne avec une psychologue parisienne, spécialisée dans les traumas queer. Les séances, via Zoom dans sa chambre d'hôtel aux murs ocre, la forçaient à déterrer les os. La première fois qu'elle avait nié son attirance pour une camarade de lycée, le coming out avorté à 20 ans, la liaison avec l'ex à Madrid comme fuite en avant. Je trahis parce que j'ai peur d'être vue, avoua-t-elle à Adeline lors d'une promenade vespérale le long des falaises. Le vent salin fouettait leurs visages, et Justine s'arrêta, face à l'océan infini. Mais toi, tu me vois. Nue, entière. Laisse-moi te prouver que je peux rester. Leur réconciliation s'approfondit dans les détails humains. Justine apprit à cuisiner la paella d'Adeline, maladroite avec le safran mais ardente. Adeline accompagna Justine à une manif LGBTQ+ à Gérone, brandissant une pancarte « Amour sans frontières ». Elles lisaient ensemble des poètes catalans esprius, foi, leurs voix se mêlant dans la pénombre, les mots tissant un cocon. Une nuit, après un orage qui avait fait trembler les volets, Justine murmura « Je veux un avenir. Avec toi. » Un appartement à Barcelone, des voyages en train vers Paris, des enfants peut-être adoptés, ou pas. Tout. Adeline, émue, céda. Elles firent l'amour lentement, comme pour sceller un pacte, corps arqués contre la tête de lit en fer forgé, souffle syncopé, murmure en français et catalan. Je t'aime, Adeline. D'un amour qui ne fuit plus. Le matin, elles nagèrent nues dans la crique, l'eau froide lavant les dernières ombres. Mais le chaos guettait, tapis dans l'ombre des conventions.
La mère d'Adeline et Élise, veuve depuis 10 ans, décida de visiter de France. Thérèse, 55 ans, professeure de littérature à Toulouse, arriva en train, avec ses valises remplies de fromage et de regrets non dits. Elle savait pour Élise un coming-out forcé lors d'un Noël pluvieux, mais Adeline ? Ma petite, toujours si discrète. Lors du dîner, sous les guirlandes de lumière dans le jardin, Thérèse observa Justine, son rire franc, sa main effleurant celle d'Adeline. Elle est charmante. Une amie ? Le mensonge plana, lourd. Adeline, la gorge nouée, balbutia, plus que ça, maman. Thérèse pâlit, son verre de vin tremblant. Une femme ? Encore ? Après-t-on ? Erreur avec ce garçon ? Élise intervint, protectrice. Maman, l'amour n'a pas de genre. Regarde Carla et moi. Mais Thérèse, imprégnée de son catholicisme occitan, se raidit. C'est contre nature. Vous vous perdez dans ces fantaisies. Pensez à la famille. La dispute familiale éclata comme un feu de paille. Thérèse accusa, pleura, invoqua le paradis perdu. Justine, blessée mais stoïque, se retira, je ne veux pas être la pierre d'achoppement. Adeline, furieuse, défendit, c'est mon choix, maman. Mon bonheur. Thérèse partit le lendemain, laissant une lettre, je vous aime, mais je ne peux pas cautionner. Priez pour que Dieu vous guide. Le choc ébranla tout. Adeline sombra dans une mélancolie noire, peignant des toiles sombres des mers engloutissant des figures enlacées. Justine, sentant la faille, douta à nouveau, peut-être que je t'apporte que du malheur. Le conflit ressurgit, plus intime, accusation de faiblesse, peur de l'abandon. Une nuit, Justine confia, j'ai revu l'ex à Madrid. Pas pour. Juste pour clore. Mais elle m'a embrassée. Et j'ai reculé. Adeline, trahie une fois de plus, hurla, tu ne changes pas. Justine s'enfuit dans la nuit, marchant des heures le long de la côte, les vagues léchant ses chevilles comme des langues de feu. À l'aube, elle revint, trempée, suppliante. C'était un test. Pour moi. Et j'ai passé. Je t'aime trop pour risquer. Adeline, épuisée, l'accueillit. Leur étreinte fut un baume, corps pressé, larmes salées, promesses chuchotées. Élise, sentant le vent tourner, organisa une réconciliation familiale. À Collioure, chez des amis, Thérèse affronta ses filles. J'ai eu tort. La peur m'a guidée, pas l'amour. Elle embrassa Justine, maladroite mais sincère. Sois heureuse, ma belle. C'est tout ce que je veux. La paix s'installa, profonde. Adeline et Justine emménagèrent ensemble à Barcelone, dans un appartement au Gracia, avec vue sur les toits rouges. Adeline exposa à succès, Justine ouvrit un cabinet pro bono pour les droits queer. Leurs amours devinrent routine exquise, matin paresseux, dîner aux chandelles, voyage en train vers la France. Mais la vie, cruelle poétesse, réserva un dernier twist. Lors d'un week-end à Cadaqués là où tout avait commencé, Justine avoua, je suis enceinte. Pas comme on pense. J'ai fait un don, avec une amie. Pour nous. Si tu veux. Adeline, stupéfaite, rit aux éclats. Oui. Pour nous. L'annonce de Justine transforma leur existence en un poème vivant. Adeline, d'abord submergée par l'émotion, un mélange de joie pure et de terreur ancestrale, passa des nuits à caresser le ventre encore plat de sa compagne, imaginant un avenir foisonnant. Comment, demanda-t-elle un matin, alors qu'elle sirotait des infusions de verveine sur leur balcon barcelonais, les cloches de la Sagrada Familia tintant au loin. Justine sourit, ses yeux pétillants comme du cava frais. Une clinique à Madrid. Une amie, Sarah, tu te souviens, l'ex, mais c'est de l'histoire ancienne. Elle voulait donner la vie, sans attache. J'ai dit oui, pour nous. Pour ce qu'on construit. Adeline, touchée par cette vulnérabilité offerte, pleura. Non de tristesse, mais d'une gratitude infinie. Leur amour, jadis marqué par les fêlures de la trahison, se muait en quelque chose de sacré, une famille tissée de choix, non de sang. Élise, apprenant la nouvelle, exulta. Une nièce. Ou un neveu.
Je serai la tata gâtée. Carla, pragmatique, offrit déjà des plans d'architecte pour une chambre d'enfant. Thérèse, depuis Toulouse, envoya un collier en perles, pour la petite, quand elle viendra. Je prie pour vous, mes amours. Les mois filèrent comme un express vers Paris. Justine, rayonnante malgré les nausées, plaida ses causes avec une énergie nouvelle, son ventre s'arrondissant sous des robes amples fluides. Adeline, inspirée, peignit une série, mer de la Méditerranée, des toiles où des figures féminines enlacées portaient la vie comme un trésor lumineux. La galerie de Figueres, réconciliée, les exposa en grand. Lors du vernissage, sous les applaudissements, Justine, main sur son ventre, murmura à Adeline, « Regarde-nous. » De la tempête à ça. Pourtant, l'harmonie n'effaça pas les ombres. Une échographie révéla une complication mineure, un risque de prématurité, et Justine, terrifiée, sombra dans l'angoisse. Et si je perds tout? Comme j'ai failli te perdre? Adeline, ancrée, la serra, on affronte ensemble. Comme toujours. Elles consultèrent des spécialistes à Barcelone, marchèrent des heures dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí semblaient murmurer des encouragements. Justine écrivit un journal, des pages intimes en français, « L'amour, c'est porter l'autre en soi, même quand ça pèse. Adeline est ma force. » Le Cautra au final surgit inopiné, comme un coup de théâtre des Almodovar. À 7 mois, lors d'une visite chez Thérèse à Toulouse, un pèlerinage familial, Justine fit une alerte, contraction précoce. L'hôpital, avec ses couloirs aseptisés et son odeur de désinfectant, devint un champ de bataille. Adeline, paniquée, tint la main de Justine pendant des heures, tandis que les médecins veillaient. « Reste avec moi », suppliait Justine, le visage pâle sous les néons. Élise arriva en train, Thérèse en taxi, formant un rempart de chair et d'amour. Le bébé naquit par césarienne d'urgence, une fille, minuscule mais vigoureuse, aux cris stridents comme un appel à la vie. « Camille », murmura Justine, épuisée, en la prenant contre elle. Adeline, larmes aux yeux, baisa le front fripé. « Notre miracle. » Thérèse, transformée, berça l'enfant, « Elle a tes yeux, Justine. » Et la force d'Adeline. La convalescence fut un cocon. De retour à Barcelone, elles s'installèrent dans une routine tendre, tétée nocturne, promenade en poussette le long de la Rambla, nuit où Camille dormait entre elles, un pont de chair. Justine, guérie physiquement et spirituellement, ferma son cabinet pro bono pour se consacrer à l'écriture, un mémoire sur l'amour queer en exil. Adeline exposa à Paris, emmenant Justine et Camille, la tour Eiffel scintillant comme un phare d'approbation. Un an plus tard, lors d'un retour à Cadaqués, l'endroit du Houk originel, elles se marièrent civilement, entourées d'Élise, Carla, Thérèse et Sarah. La plage, sous un soleil couchant flamboyant, fut leur hôtel, vœux en français, bague en or catalan, rire de Camille gazouillant dans les bras de sa grand-mère. « De la trahison à ça, » dit Élise en trinquant. « L'Espagne nous a bénis. » Adeline et Justine, enlacées face à la mer, sentirent la boucle se boucler. L'amour, ce feu français dans un corps espagnol, avait survécu aux tempêtes, conflits, doutes, trahisons. Il en sortait plus fort, humanisé par les cicatrices. Camille, trottinant sur le sable, ramassa un coquillage, pour maman. Et dans ce geste innocent, tout était dit, un legs d'amour inconditionnel, un humanisme simple, profond comme la Méditerranée. La vie continua, rythmée par les saisons, hiver doux à Barcelone, été brûlant sur la Costa Brava, Noël à Toulouse avec Thérèse radoucie. Adeline peignit, Justine écrivit, Camille grandit en une fillette curieuse aux cheveux noirs et aux yeux verts. Les trahisons du passé devinrent anecdotes chuchotées, leçons gravées. Et dans les nuits calmes, quand le monde dormait, Adeline murmurait à Justine, « Tu étais le trajet que je n'attendais pas. Mais le plus beau. »